Primer Congreso Virtual para personas con diabetes y familiares, este 13 y 14 de noviembre. Inscríbete, participa y juntos aprenderemos a vivir con la diabetes. Recuerda, la inscripción, participación, manual del diabético y diploma son gratis. Primer Congreso Virtual para personas con diabetes y familiares, este 13 y 14 de noviembre. Soy diabético, siempre a tu lado. Hola Fío, nuevamente molestándote por acá. Acabo de ver un paciente que me manifestó que le ha diagnosticado de bruxismo. ¿Podrías explicarme qué cosa es esto? Sí, doctor. El bruxismo normalmente las personas lo tienen cuando tienen mucha ansiedad, estrés, la mordida muy fuerte, ¿no? Eso hace que poco a poco se vaya desgastando los dientes. En la noche rechinan los dientes, ¿no? Porque duerme presionando con fuerza los dientes y eso hace que se fracturen, ¿no? Entonces, la mayoría de los pacientes que yo evalúo tienen bruxismo, pues, ¿no? Yo les recomiendo que utilicen una férula de relajación muscular para que relajen los músculos de la cara y en la noche los puedan utilizar y evitar ese desgaste, porque mayormente el desgaste se produce en la noche, cuando no lo pueden controlar. Entonces, esa es la solución al bruxismo. Porque yo le recomendaba que le dieran una pequeña mordidita a su esposo o esposa, pero no es con la férula. Ahora con las férulas. Ya, es bueno saber. Sí, Muy las bien. férulas son transparentes y son del mismo molde de la dentadura de ellos. Qué bien. Sí, qué así bien. que es súper fácil de colocárselo, no molesta, no es que se vayan a ahogar, ¿no? Es súper práctico. Y solamente se colocan en las noches. Todos los días se aprende algo. Muchas gracias por instruirme. Que tengas un bonito día. Así es.